Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basobok baliak dunsanak basamo ambo di channel IJB, Ibrahim Jambak Sati. Salam ajo, salam biak manih. Oke, dunsanak, basobok baliak samo ambo. Lah lamo indak ka ladang, ka ladang ka tapi rimbo. Lah lamo ndak basuo jo Ajo Gadang, dek karano sibuk salamo ko. Jadi basuolah kito di wakatu nan baiak iko kini. Wakatu baiak kutiko elok. Jadi dunsanak, iko lah lamo bana Ajo ndak mulai konten mah. Dari konten carito seram, konten mukbang, makan besar, konten unboxing, kini ko babaliak awak ka patangahan pangka baliak. Apo tu? Konten makan-makan gitu. Mungkin bisa dikacikan makan besar atau makan gadang atau makan godang. Jadi dunsanak, sabalun ambo mamulai konten makan-makan ambo, dunsanak pasti panasaran apo kini menu yang akan ambo presentasikan ke konten ambo itu. Jadi sabalun mulai konten, manggaya awak saketek dulu dak. Kacamato baru tu saketek ai. Jam 11.30 tangah malam. Jadi supayo agak segeh awak dalam konten ko dunsanak, bia capek lah basobok jo jodoh. Manggagah gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Oke, dunsanak ambo di mano pun barado, seperti biaso, sabalun ambo mambuek konten ambo, baiak konten unboxing, konten carito horor, pangalaman iduik kawan-kawan, maupun carito, maupun konten mukbang makan besar. Ambo biaso mandoa untuak kabaikan dunsanak dan kabaikan diri ambo sandiri, dan kabaikan untuak urang-urang tuo kito. Jadi dunsanak, semoga Allah Subhanahu Wa Taala ko untuak dunsanak, baiak itu dunsanak nan di kampuang, nan masih basamo urang gaek, ataupun dunsanak nan sadang jauah marantau mancari untuang jo parasaian di nagari urang. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan rahmat dan karunia barupo kesehatan zahir dan batin kapado dunsanak-dunsanak ambo, memberikan kelancaran razaki, umua panjang, razaki murah, anak banyak, urang rumah cukuik ciek sajo. Semoga kito sadonyo samo-samo dilindungi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dibimbing kito ko dalam menjalani kehidupan yang luar biasa gitu. Menjalani kehidupan yang banyak rintangan dan cobaan di ateh dunia yang fana ko. Jadi dunsanak, babarapo hari balakang ko ado tajadi musibah di salah satu kampuang dunsanak-dunsanak kito, kampuang saudara-saudara kito sebangsa dan setanah air Indonesia, yaitunyo meletusnyo Gunung Semeru. Jadi ambo sabagai itu saudara dan sanak, yo turut berdukacita atas apo nan tajadi kapado dunsanak kito di dakek Gunung Semeru tu. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala mambarikan kapado dunsanak kito nan di sinan ketabahan hati, kekuatan iman gitu, untuk selalu mandakek kapado Allah Subhanahu Wa Taala. Karano apo dunsanak? Di setiap apo pun nan tajadi di ateh dunia ko, di ateh bumi Allah ko, pasti itu tu ado hikmah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Musibah apo pun itu, masalah apo pun itu, pasti ado hikmah di balik itu semua. Salah satunyo adalah mambawa kito kambali babaliak kapado Allah. Babaliak awak kapado Allah baliak, supayo kito nan salamo ko terlena dek kehidupan dunia, kito mangingek Allah baliak. Karano salah satu hikmah musibah didatangkan oleh Allah adalah karano kito ko lah lupo jo Tuhan Allah. Jadi Allah ingekkan jo musibah tu supayo kito baliak dakek ka Tuhan Allah, mandakekkan diri ka Tuhan Allah baliak. Jadi dunsanak ambo, dunsanak-dunsanak saudara-saudara ambo nan di dakek kawasan Gunung Semeru, bersabarlah. Insya Allah, mudah-mudahan kemelut yang melanda ko akan cepat berlalu. Semoga Allah menggantikan dengan hal yang lebih baik. Dan mudah-mudahan jadi ibrah bagi kito nan tingga ko, bahwasanyo iduik tu pasti ka mati, dunia pasti ka baakhirat. Arati bana apo, ndak ado nan abadi di ateh dunia ko doh. Jadi dunsanak ambo, sabalun ambo mamulai konten baliak, maaf, salah ngecek ambo. Sabalun ambo mamulai konten baliak, alangkah baiaknyo kito basalawat kapado Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan barakaik salawat ko, Allah bimbiang ambo dan dunsanak untuak manjalani kahidupan ko ka arah yang bana gitu, ka jalan yang benar. Dan mudah-mudahan barakaik salawat itu, Allah kembangkan konten YouTube ambo ko gitu ka arah yang lebih baik. Bia nyo atau bisa jadi viral atau baa, bisa jadi subscriber ambo maningkek dan viewers ambo batambah gitu. Niaik ambo dunsanak mambuek konten ko mudah-mudahan bermanfaat untuak dunsanak, terutama untuak diri ambo sendiri gitu. Jadi dunsanak, untuak iduik ko, ado ambo mandanga dari ustad besar lo nyo gitu, Ustad Luqmanul Hakim. Jadi kato beliau, inti iduik ko supayo kito bahagia, ingek satu hal ko. Apo pun yang manimpo awak, apo pun keburukan yang manimpo awak di ateh dunia ko, pasti kesalahan awak. Pasti kesalahan awak. Ndak ado lai kesalahan Tuhan Allah. Dan apo pun kebaikan yang awak dapek di ateh dunia ko, pasti itu pertolongan dan bantuan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dunsanak, sakik kito salah awak, bansaik kito, merosot perekonomian kito, jauah kito dari misalnyo bersosialisasi atau baa, terpuruk bana iduik kito, pasti salah kito. Karano apo? Karano kito jauah dari Tuhan Allah. Dan kalau seandainyo kito berhasil jadi urang kayo gadang misalnyo, harato banyak, razaki malimpah, tapi kito ndak pernah lupo jo Allah. Arati bana apo tu? Kito dalam pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala, kayo tapi masih taat kapado Tuhan Allah. Dan ingek dunsanak, ado pulo itu tu istidraj namonyo. Nyo kayo, iduik sanang, masalah iduik ndak ado. Tapi nyo ndak sumbayang lo, jauah dari Tuhan Allah. Itu istidraj. Samakin lamo nyo menikmati kesenangannyo tu, samakin berat beban siksaannyo di akhirat kelak. Nyo banyak urang macam itu mah. Kana sumbayang nah, kana mangaji bana. Caliak lah den. Ndak ado den sumbayang ge doh, ndak ado den mangaji ge doh, tapi den tetap kayo. Bini den banyak, rancak anak den banyak, sekolah tinggi-tinggi, masalah iduik den ndak ado, katonyo. Waspadalah untuak urang nan mangecek macam itu. Karano apo? Itu tu azab Allah untuak engkau. Karano sejatinyo engkau jauh dari Tuhan Allah, dan sejatinyo semakin engkau menikmati kesenangan yang demikian, yang pado hakikatnyo adalah sebuah keterpurukan, mako di akhirat nanti engkau akan mendapatkan beban siksaan yang sangat pedih dan sangat mengerikan di narako. Nauzubillah, summa nauzubillah. Oke, dunsanak, langsung kito basalawat. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim, wahdinal husna bi hurmatihim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim, wahdinal husna bi hurmatihim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Oke, dunsanak ambo, lansuang sajo kito masuak ka konten mukbang ambo. Jadi, dunsanak, carito maniko. Ambo kan lah makan tadi, nak. Kiro-kiro jam 8 sudah sumbayang Isya. Jadi, kutiko hari mandekati jam 11.30, takana dek ambo, deh, kok litak paruik dek ko. Jadi, sambia mamikian konten, apolah menu yang rancak dibuek untuak konten YouTube, supayo lebih menarik di patang ko. Jadi, ambo tadi mamasan mi goreng, mi goreng porsi saparo gadang gitu. Nyo banyak-banyak indak gitu. Mi gorengnyo ciek, sabungkuih, tapi lalapannyo banyak gitu. Nan partamo, ko mi gorengnyo yo. Nah, ini nampak, nampak lah. Tu asal lah tembok. Nah, tu, ko mi gorengnyo dunsanak. Ndak nampak. Tembok lah. Ko mi gorengnyo. Jadi dunsanak, ko macam dia. Di siko, bajalan dulu deh. Ko maaf bana nyo, ndak nampak muko ambo doh. Jadi tadi ambo mamasan mi goreng porsi saparo gadang. Jadi ado timunnyo, tomaiknyo, karupuaknyo, ambo pasan talua dadar duo. Nah, lengkap dengan karjar. Mungkin dunsanak ndak asing dengan karjar ko, nak. Bahaso kerennyo karjar, tapi tu labiah jalehnyo ko karupuak jariang gitu. Oke, dunsanak, langsung kito santap. Bia jaleh nak, saparo kito nampakan. Oke, langsung sajo. Nan partamo ko, nan jaleh menu ko mi goreng bacampua jo bumbu-bumbu nan lain. Langsung kito ramuakan lah karupuak jariang ko, anak seru. Paling lasuah. Pokoknyo karupuak jariang ko dunsanak, apopun yang dicampuan samo karupuak jariang ko, baiak nasi putiah sajo, nasi goreng, atau makanan nan lain, lamaknyo batambah. Bismillahirrahmanirrahim. Ko lah kito ramuak. Ih, mambuek dunsanak ngiler kan. Bisuak ko pasan deh, dakek kan. Mambuek sorang bisa lo. Cik, kito buka dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Tu, puta talua. Kito makan kini makan rakus ni dunsanak. Salagi tubuah sehat ko. Bismillah. Ini terang arah buat. Dunsanak-dunsanak nan ilang selero, kutiko Ajo mancaliak Ajo makan ko, tabuka seleronyo. Pokoknyo kalau patah selero, campuan makanan tu jo karupuak jariang, insya Allah tabuka selero makan. Wah, kito potong gadang taluanyo dunsanak. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, ya, bismillah. Nyo tambah gapuak namonyo. Langsung kita masukkan kerupuak yang kedua. Makin ngiler kan, mangko e, bini ai, buek bini tu, jo dulu bini ai. Bismillah. Tomaik. Tomaik lamak bana. Mami tadi ko, talampau dulu buah jariang. Makan besar, bismillah. Dicapak makan amuahnyo nak. Bia lamak tangah. Itu hang. Masih 10 datiak. Jadi dunsanak, sabananyo Ajo lah makan nasi banyak tadi mah. Tigo piriang satangah. Jadi, sabalun Ajo mulai karajo baliak, marawa paruik Ajo. Dunsanak tahu marawa nak? Paruik tu kanyang, tapi masih kosong rasonyo lai gitu. Jadi, dipanuahan samo panutup ko. Mi goreng campua karupuak jariang atau kapjar. Lapia dia. Pakai musik lah suasana makan tu lah. Wah, udah buat lah. Ayam timun. Masya Allah. Bismillah. Untuak urang rumah Ajo, calon urang rumah Ajo, kalau sempat mancaliak YouTube Ajo ko, jan disabuik Ajo canguk ko demi konten, demi konten. Tapi lamak juo sih. Digulimang-gulimang dunsanak bia lamak. Nyo beh dunsanak bagulimang-gulimang. Dicampur baurkan. Ko mi super duper. Pakai lado padi yang super pedas. Masya Allah. Bismillah. Masya Allah. Malah lo, untuak dunsanak ambo, pasti ado sabagian panyakiknyo mode ko. Kutiko inyo lah salasai karajo, badannyo latiah, tibo-tibo inyo nan ndak lalok ngantuak bana. Kutiko lah basiap-siap untuak lalok, tibo-tibo ngantuaknyo ilang gitu. Itu tu cobaan dari Ubilih, jin setan Ubilih, karano mangaduah karajo kito yang halal gitu. Kito karajo dengan niaik lillahi ta'ala, mancari nafkah. Digaduah dek jin setan Ubilih supayo kito ngantuak, maleh karajo. Jadi, capek-capek minta patolong kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, baco doa, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim." Atau ado dari dunsanak-dunsanak ajo, sobek-sobek ajo, kutiko lah pengen lalok tu, tibo-tibo ndak amuah se mato tu lalok tu. Apa penyebabnyo itu? Itu pun pasti masih dalam jangkauan gangguan setan Ubilih. Ubeknyo sobek-sobek ajo, sahabat-sahabat ambo di mano pun barado. Padeh, eh. Super duper lah, Bang. Ubeknyo, kutiko dunsanak payah lalok, ndak amuah lalok doh, atau tibo-tibo dunsanak pasti kapikiran, baalah caro lalok kanai. Ambo pribadi pun pernah bapikia model tu, baalah caro lalok kanai. Baa caro lalok kanai. Tibo-tibo lah lalok sajo gitu. Itu dalam gangguan setan Ubilih tu. Caronyo, supayo kito murah lalok, misalnyo kito tibo di keadaan payah lalok. Jadi, baco se Al-Quran, balian saparuah halaman lah lalok, lah makuak-kuak tu. Soalnyo apo, jin setan Ubilih tu ndak rela kito mandakekan diri ka Tuhan Allah tu. Jadi, nyo goda kito taruih, baa supayo kito lupo jo Tuhan Allah. Kutiko kito payah lalok, nyo bisikan, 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 bisikan. Nyo bisikan, bisikan maksiat gitu. Mancaliak hal-hal yang ndak baik dicaliak dalam agamo, mamikirkan hal-hal yang kotor gitu. Tapi cubolah kito baco Al-Quran, pasti digodanyo, diambuih-ambuihnyo mato kito supayo kito capek lalok gitu. Tau, nyo payahan kito lalok, lah dakek subuah ko, nyo buek ngantuak lai, supayo akhirnyo kito talambek sumbayang subuah, dan sumbayang subuah di tinggi matoari gitu kan. Pokoknyo jin setan Ubilih ko ndak rela awak dakek jo Tuhan Allah doh. Dan jin setan Ubilih ko mancari kawan sabanyak-banyaknyo untuak samo-samo dibaka dalam narako jahanam. Nauzubillah, summa nauzubillah. Lanjuik kito makan baliak. Bismillah. Dunsanak ambo, sabalunnyo bari maaf ambo. Iko ko bukan ambo manggurui dunsanak. Ikonyo bukannyo ambo manggurui sobek-sobek ambo. Sungguah pun ambo sacaro lahia maagiah pesan, pituah, dan nasihaik, pado hakikaiknyo itu tu adolah nasihaik untuak diri ambo sandiri. Jadi, niaik dan batin kito samo-samo baubah ka arah yang labiah baik. Ndak ado nan diarokan di ateh dunia. Dunia samantaro. Jadi, carilah dunia sabanyak-banyaknyo untuak kajayaan kito di akhirat kelak. Insyaallah. Mi goreng plus kerupuk jariang. Dih, lamaknyo lai nakan. Salam Ajo, salam Piamaleh. Harus kito abihkan deh. Ndak buliah tasisa. Karano manyisakan makanan tu mubazir. Karano mubazir sukai setan. Alhamdulillah. Ah, padeh. Iyo, ndak lah doh. Nah, ndak lampau buruan tu ado. Alhamdulillahirabbil alamin. Oke, dunsanak ambo di mano pun barado, sekian konten mukbang dari ambo. Mudah-mudahan dunsanak nan indak basalero makan, batambah basalero makan. Dunsanak nan indak mamakan, makan jadinyo. Oke, dunsanak, ketek nan indak ambo sabuik namo, gadang nan indak ambo sabuik gala, salingkuang adaik kasadonyo. Bari maaf ambo. Kok iyo tasuo dek dunsanak salah pado badan diri ambo, itulah sajaleh-jalehnyo kasalahan ambo. Dan apabilo tasuo dek dunsanak bana dalam diri ambo, itu sajatinyo datang daripado Tuhan Allah Subhanahu wa Taala. Karano Allah Maha Benar. Oke, dunsanak, sekian dari ambo. Salah dan khilaf ambo mohon maaf. Basobok baliak di konten-konten ambo nan barikuiknyo. Sakali lai, mohon maaf ambo, ambo ndak bisa mamenuhi janji yang sabalumnyo, berkunjung ka tempat angker karano viewers atau jam tayang ambo belum mencapai 4000 jam tayang, tapi subscriber ambo alah melebihi 1000 subscriber. Jadi, mohon maaf, masih belum ambo bisa tepati janji tu karano syaratnyo belum terlengkapi. Jadi, dunsanak, jan lupo saling tolong-manolong lah kito badunsanak. Bantu dukung channel ambo dengan cara subscribe, like, dan share. Tapi sabalum itu, jan lupo ditonton dulu, dah, ya, ditinggaan jajak. Baa caro maninggaan jajak di channel ambo? Yo, di komen channel YouTube ambo, agiah saran gitu. Oh, Ajo, sabaiknyo Ajo carito maniko ni gitu. Atau agiah ambo arahan yang baiak gitu. Tolong-manolong kito untuk mancapai kesuksesan dunia akhirat ko, dunsanak. Jadi, dunsanak, jan lupo like, comment, and subscribe channel ambo di channel YouTube IJB, Ibrahim Jambak Sati. Basobok baliak awak di lain wakatu. Salam Ajo, salam Piamaneh. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Astagfirullahalazim wa atubu ilaih.